Bien, vamos a destapar el motor. Vamos a ver qué problema tenemos acá, el porqué del ruido. Voy a sacar las tapas y ya sorteé los pernos. Vamos acá. Vamos a ver el porqué del ruido. Vamos. Así que vamos a ver. Está para acá. ¿Qué tenemos acá? Uy. Está de que emite un ruido. Ah, está suelta la cadena. Ese es el ruido del problema. La cadena está suelta. Miren, parece que hace tanto ruido esta moto. No sé si lo pueden apreciar ahí. Vamos a ver el tensor en qué estado está, porque al parecer no está tensando bien, así que vamos a soltar el tensor y puede ser que ese sea el problema. Así que soltemos el tensor, a ver. Vamos a ver el porqué del ruido. Parece que el tensor es el que está en mal estado. Aquí está. Este es el problema del ruido de esta moto. El tensor está en mal estado y por eso está así.
Ujú. Esta pieza es la que está en mal estado. Como la pieza está en mal estado, no empuja el tensor. Este que está acá no lo empuja como para tensar la cadena. Entonces por eso es que la cadena se queda así, suelta. Así que lo que vamos a hacer, le vamos a poner un tensor en buenas condiciones. Ahí vamos a ver cómo va a funcionar. ¿Ya? Bien. Bien, aquí tenemos el malo y le vamos a poner este, que está en buenas condiciones. Entonces vamos a ver la diferencia. Este te lo presiona acá y se queda así. Si le da vuelta, no sale. No sale. En cambio este, con tan solo toparle, sale de una. Entonces así es que tiene que estar. Este está óptimo. O sea, yo lo aprieto, se queda fijo. Ahora si yo lo toco nomás, sale. Así que vamos a ponerlo. Ya lo hicimos hasta el fondo. Ahora vamos a apretarlo. Bien, ya lo pusimos. Aquí tenemos la cadena tal cual como está. Ahora vamos a accionar el tensor. Acá. Lo voy a dar vuelta acá y van a ver cómo se tensa acá. Nada más con toparle. Pero quiero que vean cómo inmediatamente se tensa acá. Y se lo voy a poner ese ahí para que lo vean. Ahí ya soltó. Ahí se tensó. Hay que darle un poco más.
esta tiene que tensar sola ahí. Ahí se tensó ya. ¿Eh? Ahí ahora la cadena está tensa. De lado y lado. Y ahí ya no debería tener ruido. No debería tener ruido. La cadena ya bien tensa. Ya no se mueve la cadena como ahorita. Así que parece que ese era el problema que ocasionaba el ruido de esta moto. Así que en muchas ocasiones cuando empieza a sonar así, muchas veces es que la leva del rodamiento, o sea, el rodamiento de la leva, de estos rodamientos, se quiebran cuando empiezan a tener ese ruido. Y también cuando la cadena de distribución se suelta, como en este caso, que el tensor está defectuoso y por tanto hace que la leva la cadena se destemple, y ahí es cuando empieza ese ruido desagradable. Así que bueno, aquí lo que hay que hacer ahora es tapar y a la vez voy a revisar el punto a ver cómo está, a ver si está a tiempo, a ver si la cadena no se corrió un diente. Así que vamos a ver. Uy, este aceite sí que está feo. El aceite está verde casi. Vamos a revisar el punto. A ver si está bien. Está corrido un punto, parece. Vamos a ver las válvulas cómo están. Está alineada. Hora de admisión. Casi no se siente. Válvula de escape. No está a punto. Así que vamos a tener que ponerla a tiempo.